4. Nanti kalau nggak ada yang nomor. Banyak yang meninggal kan? Ada 3 kalau nggak salah. Itu bukan orang gereja kita. Oh, bukan semuanya. Bukan orang gereja kita. Mana? Orang Kita mulai mama. Ada mulai dia. Mulai saja. Huriani itu hatta selama borngin manhita saluhuna adorakso tabuka pertangyang hatta jolo martangyang hita di bagasar rohat tabe. Amin. Tabuka ma pertangyang hatta maredde mahita syabukwede nomor 654 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia nat mo palangit dohot tanoon. Amin. Biar mina Jehovah do parmulaan ni habistaran, maruli hamalon ni roha na sumurung do sude akan na mangulahosa, hoddo barita nai rodi salileng nileleng na haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan dewata pargogo na suatu dosan nabadia doho pardosa do yang gohami alai diod dingi hodo akan namarhaposan jalan nama porus tuho alani i rohami tuho mangasahon asini roham sayunang tulak hami siya jolom akup ni i leho di hami rohana girgir tumangihon hatam asau boto hami mangulahon lomo ni roham alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di pertangyang anatta bornginon imana tersurat di Yesaya 45 ayat 1 ayat 7 marsori-soring mahita majaha. Songonod dohata ni Jehovah tu naminiahanna tu si kores nahutiop di tanganna siamun papatuhon akka bangso parbegu di jolona akka nama karhari si jata siat goting ni akka raja mangukap di jolona akka pitu dohot bahal unak kicu di dapot. Jala lehonokku ma diho arta akana diha holomon dohot homitan akana tinabunihon asa ditadaho audo Jehovah debatani Israel nama jou guarmu
Audo Jehovah jaladang adong debata dukon yau huhohosi doho tagat so ditadaho do peau. Au si jadi hati uron dohot si toppa hahulumon si bain hadameon dohot si toppa hamaguan. Au do Jehovah si bain saluhut nai ima sahatna mertua do akan atumangion hatane dibata jalan au peoksa. Amin. Tabigima korsian inahana. Marede mahita sian bukwede nomor 540 ayat 3 dohot ayat 5. Panagi
Jahoba debata amanami parguguna suatu dosan nahutadda jalahu sobahami marhiti anakmu Kristus Yesus si paluahami. Mauliate rohanami tuho Tuhan, diiring-iring ho hami, di parmudu ho lakanami. Mui hami mangula akka ulon nami marhite hagogon na pinasaatmu, tuhami ganup marsada-sada. Los bui Tuhan, jupang ari na binuhul ni Huriam, nalaho patupahon partangyangan sahali sa minggu, rap hami Tuhan marpungu di bagasan obas bornginon. Ale Tuhan, dang paula piga hami narotu ingananon, alay guklas ni rohanami, buhi hami marsaur di partangyangan nami rap dohot akaruas ni Huriam, nama dohoti partangyangan marhite live streaming, nama sihol do hami Tuhan, lau tumangihon hatam nabadiai, atong saysaha mahatai na pinasahat ni marhite na posom amang padita ersitorus parsahalay Tuhan na posom asabuy hami taruli binain ni hatami gabi hagugoom may bukal di hami lau manguduti ulaw nami mabuan hading ganon tuliat portibion ali di bata amanami guklas ni rohanami Tuhan di obas bornginon molo dilehok ko Tuhan di ari minggu dengan ulaw nami nanang binuhul ni panitia ng parhaladom di pesta puncak pesta gotilon ulang tahun ni Huriam na pa 44 taon dohot pesta tahun profesionalisme dalam penatalayanan 2027 ali Tuhan dang boy tarulaho kami agya aha molosoho dongan nami boy ditupahi ho Tuhan marhite akan marholong ni roha boy hami Tuhan jupangalas ni roha mangguhi akka haperluan hobar tu haputusan nanang binahin ni parhaladom dohot panitia pesta gotilon dohot pesta Huriami ali di bata manami las rohanami mamujiho di bagasan obason molot tarulah kami akka program di Huriam marhite koinonia marturia dohot diakonia apala di hari marsogot Tuhan siganu minggu di hari Rabu borhat dos yang tonga-tonga ni Huriam diakoni sosial laho madulu akan marsahit jalaman yakon nasida dohot nalau mangapuli ale Tuhan de bata manami ganup akka parhobas nanang tinongosmu sayang gia man di bagasan las ni rohana sida makobasi ima nalaho manangyakon akan marsahit nang di bagasan obasope Tuhan utangnya ko kami do ima amang damanik inang tapubulon buru nenggolan inang te arito nang buru sinaga amang sialagan amang pe manurung amang profesor A sitio amang situa RG si matupang amang ceha si tio inang si tio boru gultom amang situa P silalahi boru tobing amang situa TJ purba ganup Tuhan akan marsahit nasohugori hami pe di bagasan obasot Tuhan nang akka keluarga nami totu si hol dorohanami Tuhan boy pajupang tu akka dongan nami nanong liling peak di rumah sakit manang na di bagas nasida alani parsahitoni lehon gogo di nasida pahisar matuhan pamatang ni nasida bolokon akka sait sian pamatang nasida Tuhan asa goklas ni rohana nasida
bui muse marhagugon mulaulaon songon na somal di patupan nasida hobartu lomo ni rohami. Ali Tuhan di bata manami nuai ngope wingot tami do ganup keluarga nanong dilehoko ianakon pasu-pasu ganup akayanakon ruas ni kuriam narap do tami nang nadao siak kami namar keluarga namar sikola di luat nadao toktong ho Tuhan na mangiring-iring lakan nasida padao nasida Tuhan sian akka sibulis nalaho mabain sega ha porsion nasida asa toktong Tuhan dipasa dirina tuho dingot nasida manangyakon dirina nang natorasna nang akka dihumaliangna jala dingot nasida Tuhan makkamulati kondinggan dibasam marhite hai pason na pinasaat mo tu nasida ali Tuhan molotung adong sian tonga-tonga nami nahirim rohana diganup keluarga di parianak konon say pasu-pasu ma usaha Tuhan nabinain ni keluarga anggiat taruli pasu-pasu nasida marite parianakon nanong pinaradim tu ganup keluarga songoninang di akka nama sihol di parkarejuan natama nama ngalului parkarejuan satu obaso Tuhan toktong Tuhan paingo nasida pasato diri na tuho asa dilioko Tuhan habengiton los jupang ma parkarejuan natama diganup halak na malungun di parkarejuan ni songoninang ditiki adong piga-piga ruas ni huriam nang gok umur na nang suman marumah tangga sihol rohana Tuhan lau marumah tangga toktong Tuhan pasaut lomo ni roham tu nasida dileoko nasida Tuhan sirokap ni todi nasa porsiao dot hami asa ukap rohani nasida Tuhan las lehonom mai hobar tu are halehetanna ali di bata amanami takas di botoho Tuhan dilas niari si genupari nanong dilehommu Tuhami toktong dohirim rohanami Tuhan diudan na mga labohi portibion sayang giya ma Tuhan dilehoko udan dihami las rohanami Tuhan boy mga labohi sudi lihat portibio Tuhan tardumobi di luat namion ali di bata amanami monotung adong sian tonga-tonga nami na dibagasan arsak nuay ngot Tuhan sayang gia dipargugoy ho Tuhan buhi hami madalani akasidalanan nami marhite hagugon nang pinasaat mo Tuhami ganup marsada-sada o matangyang nami nau pasatami marhite anakmu Kristus Jesus si paluahami nang manubus dosa nami asi maroham amin. Tabigima korsian wiktulu.
Maredde mahita sian bukuede nomor 620 ayat 1 ayat 2. Sini roha madihamu dohot dame sia Tuhan Dewata Amata dohot sia anak na Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha persiaon hatani Tuhata turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata di partangyangata warnginon imanatar surat di buku Evangelium si Lukas bidu 10 mamuka maisian ayat 20 sada 124. Lukas 10 ayat 20 sada 124 tapai hutihu madibagasar rohat tabi laos ditikima marolopolo pibana di bagasa tod di parbadia madok hupu jihoamang Tuhan si gonggo banuagijang dohotanon ala ditamo di kokoi sia jolo niya kanapistar doho namarroha gade di papatarhoi tuakasio di honoton ulo amang ido di halomohorrohapian saluhu nai nunga di pasahat damak tuau jaladanga dong nama nadda anahi dukon ni amai pe danga dong nama naddai ia soholan anahi aku mina pinodan ni anaki mangihut tolomoni rohana dungi didopakom mapulik akasisianna madok martua ma akamata na marnida nani idamuna ai hudok madihamu toro boaka panurirang doho raja masihol naing idaon nanian naung nidamuna
HP dang dida jala naeng begeonna naung binegemuna HP dang di bege ido sahana hamuna kadonga saha perseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di partang tabor nginon. Secara singkat diturpuk tahun las rohania kasisian Tuhan Yesus na 70 halahi alaboy di patuduk nasida toddina hodar. Alaboy di patuduk nasida toddina hodar lasiar rohania kasisian Tuhan Yesus na 70 halahi. Dinalas rohania kasisian na 70 halahi dipaingot Tuhan Yesus nasida. Asaunang haboyon nasida di halason nasida. Alailas marohania kasisian di ayat 20 di dok ala nauk tersurak guarasida di Banwagica. Lapatanna unang mahaboyon nasida patudukon todina hodari na naik si halasonon nasida. Ay molo ido i halason nasida boido patubugi jangiroha. Alailas marohania kasisian ala nauk tersurak guarasida di Banwagica. Hamuna kadongan sasitonga Tuhan Yesus pelas dorohana mamereng habuion nia kasisiani patuduko ko todina hodar. Alailas ni rohani Tuhan Yesus di patudu Tuhan Yesus marhite nama mujidamang amana di Banwagica. Didok Tuhan Yesus hupuji hoamang. Molo didok Tuhan Yesus diturpuhok hupuji hoamang. Nanaing dohonon na tua kasisian. Ia boy penasida patuduk kontod dina hodari. Dangalani gogo nasida. Namar sumber narodo isya debatama. Debatado mangalian itu nasida. Dangala kemampuan. Dangalani hagogo nasida. Alai betul-betul. Ala sido tolongi rohani debataro. Dang diri nasida patu pahon memampukan nasida patu dukot todina hodari. Alai nadiliat dei tu nasida siap Banwagicang. Nadiliat debataro itu nasida. Debataro muali pasu-pasui. Siap debataro mabao raka pasu-pasui. Alani debataro si pujion. Dang gabi habuyon nasidai. Nanaik si pujion. Unang gabi gicang rohana sida. Hamuna kadongan odona perjulu sahalina nang dohonon iturpuhot tu hita. Budanga kapasu-pasu di pasahat debata tu hita. Songo pasu-pasu habuion patuduk kotodina hodar tu akasisian. Dilihat debataro akan harikote di hita. Dilihat debataro akan hahipason gajang yungut di hita. Dilihat debata hahipason. Dilihat debata di hita. Boy hita nak kimbardala rotu gereja tahun. Sudei dangalani malota, dangalani gogota, dangalani kemampuata. Betul-betul holan alani asido tolong rohani debat. Debataro mangalian aka pasu-pasu itu hita. Alani debataro na naik si pujota. Debataro na naik si pasangapota. Disudi aka pasu-pasu na pinasahat ni debata tu hita. Muluboy pe berhasil pesta tanari na diari minggui. Dangalani gogotai, dangalani moratai, dangalani sangatai. Asini rohani debataro itu. Ala asido tolongi rohani debataro. Nasido rohani debata dilihat debata ka pasu-pasu itu hita. Ala nidak patut gijang rohata. Odo na naik si jagaon ni Tuhan Yesus. Tua kasisian. Molo di dok Tuhan Yesus. Hupuji hoan mang. Unang gijang rohani kasisiani. Dihatawon nasidai. Patudukon todina hodari. Di pasu-pasu debata akasisian ni Tuhan Yesus na pitupuli. Dilian kemampuan. Dilian habuyut tunasida. Patudukon mengalahkan poda aka todina hodar dangalani malo nasidai dangalani burju nasidai dangalani ringgas nasida marminggui alai betul-betul holanalani asido tolongi rohani debataro si pujion mulubui pedi patuduk nasida aka todina hodari debataro si pujiota mulu adok pihak keberhasilata molo seha pehita bui mardala marhosa sahat tunuaeng dangalani burjuta marminggui dangalani burjutai, dangalani gogotai, alai alani asido tolongi rohani debatado, ala asido tolongi rohani debatado sudina dihitai debatado
na iko si pujota. Guarra masiasi. Nasi do rohani Tuhani diau, asi rohana dilia motor diau. Asi rohama merek padita situ rusok kalau namar dapat hulian majiban atahit saya motor. Asi rohani debata diau dilia saya motor. Dak patut hagi jakonokku. Asi ni rohani Tuhan. Ido nanang dohono ni Tuhan Yesus. Molo di dok Tuhan Yesus. Di jolon ya kasisiani. Hupuji huamang. Lapatana debatado sumber ya kapasu-pasu, debatado sumber ya tawoni, debatado napatut ikosi pujot. Hupuji hoamang, ala ditamo di koko akai, siam bohini akan apistar nama roha, dileako itu akasio di honoton. Dang nasugorohan Tuhan Yesus mamereng akan apistar, dang nasugorohan Tuhan Yesus mamereng akan nama roha. Gariada las do rohani debata, las rohani Tuhan Yesus. Molo sudehi tau boy pistar, sudehi tau marroha. Alay na nang dohonon ni Tuhan Yesus. Unang masongo na kaparise salu sedohot si woto surati. Jo na sida merasa, gijang roha na sida, merasa na sida do na betul-betul halak na pistar. Na sida do na betul-betul kaparsikola. Parsikola natibu nasida dona betul-betul maka nguluhok kolong ngirohai alai sudei hola di bagasan kesombongan sudei hola pura-pura dang nasitong nasida halak napistar nagijang gorohan nasida alani do asal dok Tuhan Yesus ditamodikon disembunyikan disipakoi akai sia jolon akan napistar dipasahatoi tua kasih di honoton. Hamuna kadongan. Molo tadok nak kiturpuk tahun las nirohanya kasisian na pitupului. Budo tarsonggok rahita. Ay naong gosisan ni Tuhan Yesus 70 halak. Adong. Dung dipilih Tuhan Yesus sisiana na 12. Daksa dia leleng. Fitor dipilih Tuhan Yesus domuse akasisian na murid na 70 halak. Tutu. Dang apala terbarita si 70 halahon. Hola si 12 itu apalah na terbarita. Terbarita nasida ala dipilih nasida sian berbagai latar belakang. Ala yang go si 70 halahon. Besar tonga-tonga ni halak Yahudi don. Akan naso parsikola don. Akan napogos don. Akan naso mardihadiha don. Alai dipakai di parhaseang debatanang. Akan naso mardihadiha. Akan nata nauton. Lao papatarhon. Huaso hasangapon di debata boy nasida patu dukko nakatod di nahodar hamuna kadongan akau managinoaran na diturpuk taon akasiod di honoton lapatan na daktua kana pistar nagijang rohai di pasahat debata pasu-pasu silas ni rohai alai di pasahat dui tuak kanani halupahon ni jolma dari portivion naso marsikolai naso mardihadihai akan apugosi dipakai debata lao papatar hokkuasona hamuna kadongan gijang gorohani halak pariseon halak sadu sesiwoto suraton saya jok didok nasida holak kami do namang ulahopatik pangaripunan ni patihi holok tu debata holok tu longa jolma alai dang betul-betul nasida mangulu di bagasak kolong dia buktina ai bunuh nasida doa kasih ni Tuhan Yesus ditulak nasida do Tuhan Yesus dang betul-betul persen nasida di Tuhan Yesus anak ni debata garuada dibunuh nasida Tuhan Yesus di dolok Golgota dak sitok kolong roha nasida tu Tuhan Yesus dak toho sitong roha nasida tu akadonganna hosobo nasida tu akahala nasing alanido asadidok halak napistar sigijang roha na merasa halak na malo nasida daktu si di pasahat debata pasu-pasu silas nirokai ala itu akasior di honoton tuakana serek marroha tuakana sumar dihadiai tuakana suadok si pangasahonon naido di pasahat debata huaso itu nasi hamuna kadonga dia mana naksido honon diturpuhot tu hita parjolo sahali unang mahola unang masongo kala Yahudi hita tadok kolong rohata alai dang betul-betul holong rohana sida lapatanna batoholo ikum masih holongan mahita alai unang mahola dihata holong erohatai tapatudu maholok tai marhiti akapabahenata jadi hahulo di jamita kwa kamanginang
Holongot dak perlu sido hono no nati. Ay mula dong ro partadang mardonga-donga doh buruta. Mula say mau sido kedul say holong ro hakku ito tuhoy na. Buruta ito nga bingung. Kena marsay do rabayong ngay na. Bedangi. Mula say mau sido keduli-duli say holong ro hakku ito tuhoy. Naong marsay do huruon. Ngayon na rohani. Tumago do lang dohonon say holong ro hakku ito tuhoy. Alay pinatuduh ma holong rohani bay marhite pabahenan. Hala Yahudion torus do nasida madok siula holok siula patik nasida. Alay dang betul-betul holong rohan nasida. Dibunuh nasida Tuhan Yesus. Dihosomi nasida doa karongan nasida nasumar di hadiah. Dang betul-betul holong nasida. Alani do dipangido hita unang masongoni. Alay halak na betul-betul mar holong roha mahita. Jala holok taidak pola sido honon. Dapat tuduh ma holok tay marhite pabahenan. Hubay sa da ilustrasi hadi jamitakku. Lang apala hubaw to raksulira hita mabigi ilustrasi ete. Lang apala huingok manang na minggu jam 10 ra ilustrasi hubayin hati hay. Di nasahali haro mardonga-donga sada duli-duli do sada nakbur. Jadi ngalilik pardonganan nasidaw nanang meningka manang mamuka pardonga saripeon. Jadi Roma duli-duli ni sukun ituani. Ay sojo ide kahiamat tenna bisa dua basalau je hita dah sa idot tong dengkad do konnya mat tayate bekot tedau do tok sima tuani be se belum sau ati na perkara ati masa binoto tarik ancang-ancang ko jolu tedau kedot tong nek sima tuani beda asa binoto do jepek lau mana sida kamanginang sida lanano 50 kilometer ngadawi rohamunai ngadawi nang ihita do dawi ihita do daw 50 kilometer anggo halahina dua so haru hurang daw nianin narohana jadi tuhutan itanon dangong boy masuk mobil sepeda perang boy masuk ay buah matobak longo-longo ate hutan belantara do jadi merdala pak mana sidana dua ba memang si panjang jalan ini ba bebas nasidana dua merasa nasida hola nasida jolma dangong jolma na mereng nasida sasatok saya maos may dokod doli-doli itu ani saya holong rohak itu tuh koina si patama masih kejaran nasida kejar daku kau ku tangkapin na si patama nasida masih gotila di dalani merasa nasida hola nasida na dua jolma portibion di nasahali di dok doli-doli masongon itu buru-buru saya holong rohak itu tuh manak tu dia hola ikut tu siau tung naso tadi konokku dei mahatau holani dok doli-doli songoni mangakak gopul si patado lupa bahasa sani gopul nah teh gopul beruang ate jadi beruang memang de Belgian holani dok doli-dolion saya holong rohaku itu tuh dak tadi konoku manak tuje kotusia unina termangakak gopul tujolo nasida ala tarsonggo itu ano satabi bapit terpea idalani pingsan ala tarsonggo doli-doli bapit terlari macak itu gijang ihau na Belgia memak say bereng doli-doli dosang gijang ihau agu hafon na manuak si cantik-cantikin naruhana ba memang burjuro go puli dang agi hafuai toani hola satabi bahasa Batak hola diangguanggo alai di sibidi bereng doli-doli to ani sa songon na marhusip go puli tu dia do karyon si pareon ni anak boriate bahola songodiro badungi law mago puli hola law go puli pitor mangaka duli-duli siana aga-aga ai do ko tuhonina sa sitonga emosi hiet bi toani na emosi namurukan ala gari jaun hata halus na mau do ate hola kata do inna diho imai do itoani sa sitonga ngamurukian itoani ayang konakin tung nasotari konokku ho manak tu dia holau apala gopullo pero ngapito ritinggal honate nani dohan daksi do honok kata holongon alai pinatulu maholongon marhite pabahenan unang masongok kala Yahudion sasatok kini dok kolong rohana sasatok kini dok kanasida mangula hopatik ay holong go pangaripunan ni patiki alai kenyataan narak sitong
Dibunuh nasida Tuhan Yesus, dibunuh nasida kasihani Tuhan Yesus, dan betul-betul nasida porsiatu Tuhan Yesus. Alani unang masongona kapari sesadu sesibota surati hita. Betul-betul mahitaon mangulu di bagasan holong iroha. Na padua hona nang dohono ni turpuhon jadi akahalak nasere roha mahita. Akahalak didok diturpuk taon akana sumar dihadiha, akasior dihonoton, akana sopar sikola, akan nasarok si pangasahonon halak naseret mahita, halak narendah hati mahita di ngoluta. Tua kahalak nasongonido dilihat dia bata kapasu-pasu na gudang. Tua kahalak nasongonido dilihat dia bata akasilas niroha di tonga-tonga di keluarga nasida. Ido na masa diturpuk taon. Tua kasior di honotoni dilihat Tuhani habuyon kemampuan lau pataluhon menaklukkan akatodito dinahuran akahalak naseret mahita. Molo adok pihak kahasurungata, molo adok pihak kahalubiata, si patata tinggal hona kahalubiata dijabu. Tangapalah huboto manang na satulo pitak kamanginang, molo adok kalak na sayulo pa buah-buah hotulu yan ako na jenderal, sugodorohan halak mabigo makatay. Molo saya adok kalak na pa buah-buahon, adok 7 juta rate hektar sawi na ipakabaru, tok gulun halak mabigo makatay. Alay tatiru ma Tuhan Yesus ate. Songod dia hurwa Tuhan Yesus. Ibanu agijang tahtana. Di surga tahta harajaon. Alay mampu Yesus meninggalkan tahta harajaon nai. Rotu portibion. Tubuh ibana di barani pinahan. Asa torok rojol mamad dongani iban. Songoni mahita. Molo adong kahalubiata. Molo adong kahasurungata. Si patata tinggal ho dilamari. Asalomoro hani halak makatay marsaur do tita. Molo say hola nak kahalubiat tita pabua-bua. Suguro rohan tita ngaroy natalaw mahita bubar mahita. Ironon niya halak tita. Alay molo say repita nang rope hita madapot tunda sida. Agu tuani maro opu papus daun. Tabudo nga na makatay. Labok suarana. Ikoniman niya dohono ni halak tu kita. Manak tu dia hita maringanan. Beko siwalas ni roha mahita tu na humaliak kita. Tuani may so tinggal keluarga Bajarnahoro. Bajarnahoro tayo nak. Labok donganan keluarga makatay. Tabu donganan na sida. Ikoniman niya dohono ni halak tu hita. Unang may doko kalak. Mataw isoma keluarga harahapon. Naik asa murat tibay nunang may nahalak tihita. Naik darah tinggi kuibay nunang inahalak. Alay lo medok kalak tuani may son nasida. Tabulungan ang makatay. Naik songoni mahita. Iko sibuah las niroha, sibuah kamalumo mahita. Manangi dia hita maringanan, manangi dia hita mulaulaon. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata manami na marhabang sa diban wagi jang mauliate Tuhan. Nung adi pakulingi ho kami marhiti hatam na badiyay. Suatu matuhan hatami itu bagasar roadot pikiran nami asa marurak marparbue hatami. Asa hatami Tuhan nagadi gogo tukot sulu-sulu di hami. Lau manguduti ngol-ngol nami tu akatikin anang ro. Nak tu akatikin anang ro petu hatok tonggo pesikol roha nami. Tok-tong matuha pakulingi ngolu nami. Asa hatami nagadi hadang abatabat di ngolu nami. Asa nang manibil hami sedala munasitongi. Ali Tuhan debata manami na marhabang sa diban wagijang. Di pertanyaan nami borngino Tuhan. Tok-tok kubuak kami kapardalanan ni ngulu nami keluarga nami itu adopamu. Asirohat Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami be. Padawa karsak, padawa batabat. Padawa parsahito sa tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay Tuhan nakasilas ni rohay. Asa tok-tong las rohanami mamuji pasangat pokok. Homa Tuhan dongan nami, mia maringana di tonga-tonga niya kabagas nami. Bayi na kabagas nami, Tuhan bagas silas ni roha di hami. Lungobi mamuji ho. Suak songoni Tuhan di pertanyaan nami bornginon. Huwag kami tu adopamu dongan nami ruas ni huriam. Na di bagasan arsak paru kilon keluarga turnip. Di sialan aung jumolo ni alakmu. Inanahin na holongan nasida. Siya tonga-tonga ni keluarga nasida. Alani parserango pardagingon ni Tuhan. Daktagamo solungur rohani sudah keluarga marsak tu matangis nasida. Alani huwag kami sudah keluarga tu adopam.
Suru todim na badiyay manorang rohado pikiran nasida. Asaunak sa ito matangis sunang mangadung ng madili nasida. Alay nga makirim nasida Tuhan. Dia kapasu-pasu, dia kasilas ni roha. Na naikpatungono mutu nasida tu akatik kinanang roh. Ho matuhan, manuturi rohado pikiran nasida. Tuari marsugot dinamarsakap nasida Tuhan. Naik pataruhon ina na hinaholongan nami itu ingana parada na parsatok kinani. Lian gogo di keluarga. Asa margugo nasida Tuhan. Mangulaw-law nasida ho Bartolomeo ni roham. Satokin na Tuhan nang mula bimahami. Ho matuhan madongani hami di pardalanan. Pada wakabatabat pada parmaran. Palas rohanami non. Boy pajupang dohotakan awawalong hami di bagas nami be. Jalo matuhan ilhilik pangiduan nami on. Marhite-hite warnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamarede hita bukwede toloratus sia pulusia laos tapa punguma peliata. Mahita mangido di tangiang alia manami na di banwa gereja. Saya pinagbagyan ako. Saya saat malam meneroham di bunuh tangan song. Lewat Tuhan saya mengalami separa. Saya sama bersama song panisalan hidup saya dengan dosa Tuhan. Una kami tuan pangucun. Palua mahasal pang. Ayaw na punaraja. Luto. Rodi. Amen. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Doho tolong ni rohani debatama. Doho parsauran itu di parbadia ma. Nama dongani hamu saluhuna. Amen. Shalom. Oras mahita.